Diyos marhay na aga sa saindo gabos, mga tugang. Asin happy fiesta sa tuya gabos. Magayagayang pasasalamat asin pag-omaw. Idulot niya to sa kagurangnan. Sa aldaw na ini na pinagseselebrar niya to, an kafiestahan kan sa tong mahal na patron na si San Rafael Arcangel. Asin kan sa tuyang ikaduwang patron, Nuestra Señora de Fatima. Si San Rafael, midbidman na patron kan mga doktor asin iba pang medical practitioners, siring man kan mga naglalakbay. Lugod, makaguno kita nin inspirasyon sa naging buhay niya digdi sa daga. Ngunya na aldaw iyuman ang parish launching kan 75th Jubilee Anniversary kan sa tuyang diocese kan Legazpi digdi sa satuyang parokya. Banwaan ni Diyos, ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Levi C. Quitasol, Vicar Foreign kan Vikaryo ni San Rafael, asin ang mga pag-iribang kapadian kan satuyang diocese. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa banal niyang ngaran.
kalikasan danay sa iya, danay sa iya. Siya mareherakon, maretang maray sa tunginan yukon, ako unta siya ngunyan, siya paglaong katon inungan. Pagugma, pagkamuting Diyos, panigununta, magpasalamat, ang kalikasan danay sa iya. Magpasalamat, ang kalikasan danay sa iya, danay sa iya. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasain do gabos. Asin sa imong espiritu. Kas maraynal daw po asin, maugmang kapistahan ni Senyor San Rafael. Diyos marhay na aldaman po, Sa Father. diwa kan formal na pagbubukas, kan hubilay yung selebrasyon, digdi sa indong parokya. Pinagsisilibra niya to ang kapiestahan ni Senyor San Rafael, ang sayang pangataman sa tong komunidad, pun pa kan mamukna ang komunidad in pagtubod. Asin dahanay kita nagaandam sa padagos niya panapagiba sa tuya, sa mga dalan asin biyahe kan sa tuyang buhay. Rumdumon asin pagsusulan niya tuan sa tuong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, patin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, pagapatawadan sa tong mga kasalan na sindarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan. Asin sa dagat at tulinongan, sa mga tao, marahayan buon, inuumami ka,
kasalan, kat kinaban kaeraki kami. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinaban, ako sa mong pakibahera. Ikaw na nagtutugaw sa takal Ama. Kaheraki kami, kaheraki kami, kaheraki kami. Ay kasanan manan, ikasanan kagurangan, ikasanan urong kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na naghusay kan mga ministeryo nin mga angheles asin katawuhan, sa makangalas na orden, kaugaying warasan na ang samong buhay sa daga, pakusugon kay ning mga nagaantabay sa samo, mantang danay sinang naglilingkod sa imo sa langit, uli kay Hesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, nagaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Daimo pagtalikdan an inagrangay kan sa imong kapwa, taan kagurangnan, dadamayan ka, hinanyugod niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Tobit. Kaya inapod niya ang aki niyang si Tobias, asin pagdulok sa iya, sinabihan. Sa gabos mong aldaw, aki, isaisip mo ang kagurangnan, hare pagkasala o paglapas kan sa iyang mga tugon. Gibuha ang kasuriputan gabos na aldaw kan sa imong buhay, asin dai ka maglakaw sa mga agihaning katampalasan. Huli ta sa paggibo mo kan katotoohan, magiging marahay ang lakaw kan gabos mong gibo. Siring kan gabos sa nagigibo ning kasuriputan. Hale sa imong mga sadiri, aki, gibuha ang paglimos. Dai ka magtalikod sa kiisay man na dukha, tanganing dai sa imo magtalikod ang Diyos. Susog sa sukol kanyaon sa imo, maglimos ka. Kung orog kadakol ang sadiri mong kayamanan, orog man kadakol ang limos mo. Kung kadikit anyaon sa imo, susog sa dikit na iyan, dai ka matakot maglimos. Tamarahay na premyo ang itinatagama mo para sa sadiri, sa aldaw nin pangangaipo. Hulita ang limos, nagaagaw sa kagadanan, asin dai nagtutugot maghilig sa kadikluman. Tamarahay na dulot ang limos, para sa gabos na nagigibo kaiyan, sa atubang kanurog kahalangkaw. Maglikay ka, aki, sa gabos na karigsukan. Ang sweldo kan si isay manatawo na nagtatrabaho sa imo, daimo pag-abalahon. Kundi, ibayad mo tulos sa iya. Asin ang sa imong merito, dai magiina.
Kung maglingkod ka sa Diyos sa katotoohan, babalusan ka niya. Magmaringmat ka, aki, sa gabos mong gibo, asin magpahiling kang edukado sa gabos mong hiro. An ikinakaungis mo, dai mo pagibuhon sa iba. Dai ka mag-inom nin arak sa god na maburat, asin dai mag-iba sa imo an pagkaburat sa imong dalan. Hirasan mo ning tinapay ang nagugutom, asinin mga gubing ang mga huba. Ang gabos mong sobra, ilimos mo, asin dai maghinayang an sa imong mata sa gibo mong paglimos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
sa imong pagkaerang o kagurangnan, ingatan mo ko kandanay mong pagkamot. Sa pagutupkan sa imong kabutan, sa imong kabutan. Uya ko kagurangnan sa pagutupkan sa imong kabutan, sa imong kabutan. Isikwal as sinigaran man ako kan kinaban, katanosan an masurog sako, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay, natapos ko ang pagdalagan, asi nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan, naghahalat na sako, an korona nin katanosan, na itataos ako kan kagurangnan, an matanos na hukom, itataos bako sana sako, kundi sa gabos, nahuli sa pagkamuot, naghahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang nin magdamay sako, sa enot kong pagdepensa, binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda kan Diyos. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan, saka tinauwanin kusog, sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako kan kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadarahon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapas sa iya ang kamurawayan, sagkod lamang. Amen. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo. Pagrokyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurayan sa imo kagurangan.
Pakatapos kaini, nagduman si Jesus sa Jerusalem para sa sarong piyesta kan mga Hudiyo. Duman sa Jerusalem, sa may tarangkahan kan karnero, igwanin sarong tangke nin tubig na sa Hebreyo inaapod Bethesda. Igwanin 5 balkon. Naghihigda duman ang dakol na naghihelang, mga buta, pilay, asin paralitiko. Nagahalat sindakan paghiro kan tubig, huli tay igwanin panahon na minahilig sa tangke, an anghel nin kagurangnan, asin hinihiro ang tubig. An mainot na bumuntog sa tubig, pakahiroakan anghel na uumayan. Yaon duman ang sarong lalaki na 38 taunang naghihelang. Nahiling siya ni Jesus. Aram niya na haloy nang naghihigda duman ang lalaki. Hinapot ini ni Jesus. Buot mong marahay, nagsimbag ang naghihelang. Mayo nin mabuntog sako pakahiro akan tubig. Pagraniko, igwana ni nainot sako. Sinabihan siya ni Jesus, tindog, kuaha an sa imong banig, asin lakaw. Biglang narahay ang naghihelang. Kinua niya an sa iyang banig, dangan naglakaw. Nangyari ini sa aldaw nin Sabat. An marahay na bareta kan sa tungkagurangnan. Sa ginagalangan na sinamumutan niya to na kura paroko, Father Maui, sa imong mga mabubuot asin mahigos na padi digdi sa parokya, si Father Bird, Father Drops, Father Bino, asin si Pai Jun, yaon sa harayo, sigurado kung nagsusubaybay siya, yaon siya sa satuyang selebrasyon, nagudulutin pamibi para sa tuya. Sa mga tugang kong padi na yaon nakikisumaro sa kapiestahan ni San Rafael. Sa ino po mga tugang banwaan ni Diyos, maugmang kapiestahan ni San Rafael Arcangel. Narurunduman ko few days ago, igwanin nagdulok sa kuyang parishioner patapos kan early morning mass. Sabi niya, Father, mapapray over ako. Sabi ko, natatama pa pre-over ka, may hilang ka, ano ka? Sabi niya, dahil man ngaya, Father, akong hilang, mabiyahe sa nagaya-ngaya ako. Ma-abroad kami, kan mga kaibanan ko sa harong. Mahagad po ako sa imong bendisyon, tangani na maging matuninong asin ligtas ang sa mong pagbiyahe. Apisar ka, excited ngaya ako, Father, mahihiling ko sa sakuyang pamangkin, nahaloy ko nang day nahiling. Maugmahonan sa iyang lalawgon, excited na marhay, na excited man ako para sa iya. Kaya tulos-tulos, marin na niya ako, ma-pray over kita. No, nagduko siya, tuninong na nagdadangog kan mga sinasambit kong pamibi. Hinuruhalawig ko sa naso pamibi, tangani feel na feel. Ano po? Tapos ngani medyo dramatic, may silence moment man. No, so silence moment sa likod kang sa kuyang isip, sana day malingawan ang pasalubong. Mga tugang sa kapiestahan ni San Rafael, mga paboritong karakter, iyo si Tubit, Tobias, asin ang ina niya, anagom ni Tubit si Ana. Sa sa mga significant stories in the book of Tobit, itong sinusugo ni Tubit si Tobias na magbaklay pasiring sa media. Tinulitan nakakamati na siya nin pagluya, nagihelang. Sabi niya nga ni, tibaan madali na akong magadan. Kaya sabi niya, Nunoy, sinusugo ta ka,
hanapon mo sa sakuya duman na manungod, ang pangaran Gabael. Igwa kaming huron na sa sakuyang kahirasan na kwarta, iwinalat ko sa iya, pinasaray ko. Kuahon mo, tangani na maggastos ko pagbalik mo. Naguduwa-duwa si Tobias, sabi niya, day ko aram ang lugar. Apisar ka, anday ko man midbid, ang piga sabi mo, na manungod mo. As in sigurado, day niya man ako midbid. Kaya, paano ko magigibuan sa imong sugo? Mantang gayon nag-iisip-isip, siya naglakaw-lakaw, as in dikit na distansya, bigla siyang may nasabat na hoben pang lalaki. Nagdulok sa iya, as in sabi, ang aram ko ngaya, mabiyahe ka. No, gari may pagkaisi tulos, aram mo ngaya ang lugar, dahil ko nga di ngaya aram, problemado ako. Ako ngaya aram ko, pabalik-balik ngaya ako duman, muya mo ngaya ibahanta ka. Sabi ni Tobias, ay tamang-tama, kaipuhan ko talaga ang tabang mo. As in, pinamidbin ni Tobias si Rafael duman sa iyang ama. Fast forward, uminabutan oras ng paghali. Mamundoon sa harong ni Tubit, lalo na ang sayang ina na si Ana. Sabi ni Ana kay Tubit, nata, ginibo mo ang desisyon na ini para sa akita, naiwawalat kita. Bata day naman kitang ibang pigaasahan, pinaglalauman, na nasusugo-sugo digdi sa laukan harong. No. Ano ang mahalaga sa imo? So kwarta mo o suaki mo? Parang iniimbitaran sa pagtimbang-timbang kung pangangaipo talaga ang paghali. Tama na kuta na sa tuya ang balaog kan buhay. Dahil nang dakol na kadaihon, basta kita nag-iiribanan. Gari, nakaka-relate ang mga tugang niya to, mga katuod nindo na naghali sa saindong harong dahil matrabaho sa abroad. So nabayaan gayod, for the first time nababayaan masabi, day na daw paghali, day mikaya kan mga aki mo, naharayo ka sa muya. O kinakita sa simpleng buhay, mas masakit kung kita day nag-iiribanan. Masabi man sumahali, kay puhan nagibuhon ko ini. Kay puhan na magtrabaho sa luwas, tangani na kita, makaipon, makapundar, magangat-angat man lamang ang sa tuyang buhay. At times, we take our journey that not because it is our choice, but because it is driven by necessity. But there are cases also that the only best option in life is to take the journey because it is what life has to offer for us. Sa pagbiyahe, nagpupuon ang satuyang pagdiskubre sa kahulugan kan satuyang buhay. And that special journey in life begins in our journey to the heart. To live is to go. The water remains pure and clean by flowing. Kaya para kitobit, mas matimbang ang pagsubol kan sa iyang aki sa pagbiyahe kaysa sa duman sa pagrumos kan sa indang puso sa kamunduan. Kaya tangani na mauribsan ang kamunduan ni Ana, sabi niya, teka sa na matakot, magtiwala sa nakita sa Diyos. Mahali ang satuyang aki na marhay, asin sigurado marhay man siya na mauli sa satuya. It is also the same word that Raphael uttered, assuring Tobit in Ana. We will be living physically healthy. We will also be returning physically healthy also. The way is safe, ang dalan ligtas. Totoo man ang God, mga tugang ligtas ang dalan, kung iniibahan kita, nin sarong anghel. Kung tultol ang satuyang kaibanan, pirming ligtas ang satuyang dalan, day kita malalagalag, day kita mawawara.
Harayo anaabtan kan pusong igwang kamaumutan na maglakbay. Basta sa day maguntok na itikmak ang bitis sa dalan. Mga tugang nagsisilibrar kita, kan kasabay ka ini, unformal na pagbukas o kaya launching man digdi sa parokya, kan Jubilee celebration kan sa tuyang diocese. Puro halawig na, 75 taon, na binabalikan taan sa tuyang pinunan, ang pagkamundagan sa tuyang lokal na simbahan. Sa padagos niya itong paghurup-hurup, ngunyan, we answer this question. How is this Jubilee celebration defined by the feast of Saint Raphael? Paano tinatawan kan kapistahan na Saint Raphael ang Jubilee celebration kan sa tuyang diocese? Enot, mga tugang, Jubilee celebration is a byproduct of our spirit-filled journey because God has bestowed on us a guide, a companion in our journey. Bunga ang Jubilee celebration kan pagtaon ng Diyos sa satuya nin kaibanan na magiya sa tuya pasiring sa satuyang padudumanan. Every good journey is not a solitary one. A good journey accompanied by someone who will allow us to discover and able to persevere that lies our journey ahead. Ang minagiya sa tuya na pwede kitang patanidan o iyan day ka maglakaw dyan, ta sigurado madadaplang ka dyan. Day ka dyan mag-agi, ta sigurado malalagalag ka dyan. Even this guide will warn us against dangerous shortcut. It is better to take a long and winding road, but usher us to where we are destined to go. Ininggi minagiyang ini, nagtataraman sa tuya, when it is wise to choose even the difficult passage, and when it is unwise to choose convenient and even comfortable way, but towards the end, will lead us towards endless regret and devastation. Our way is safe because we have angel like Raphael to guide us. Sa ikaduwang pagbasa, mga tugang, nadangogtaan pahayag ni San Pablo kay Timoteo. Gari may kurot sa puso na siya nag-iistorya. Duminatonglaan oras na ako iatang. Duminatonglaan oras na ako mahali sa kinaban. Nakilaban ako nin marhay. Natapos ko ang dalagan, nagdanay ako sa sakuyang pagtubod. I fight the good fight. I ran the race. I kept the faith. Pero, garigwa siya nin tampo na isinusumbong kay Timoteo. Sabi niya, nagsusulo-sulo ako sa inot na pagdipinsa ko. Binarayaan ako. Dinurulagan ako. Nagtarago sinda. Dahil nagayod kay mas makulog pa, na kung si Isay sutawo na pinaglaanan mo kan sa imong buhay, ibinuhos mo ang sa imong tiwala asin panahon, pagabot kan oras, babayaan ka man sana. Hain na sinda. Nataday na nagsisipot. Nataday ka ng bareta. Day ka na narumduman. Sabi kan iba, pag makaraon, tiripon. Pag mahurugas, waragas. Pag nasa kadipisilan, day mo na maaninawan sa iyang kalag. Pero sabi ni San Pablo, minsan binarayano kan gabos, ang Diyos nakagurangnan, nagdanay sa sakuya. Pinakusog niya ako sa paghulit kan marhay na bareta. This is a testimony of someone who celebrate Jubilee to reach the crown of glory in righteousness, not in an easy route, but in a difficult way of doing, in achieving the prize, the reward, the crown of righteousness.
Kaya sabi sa Ebanghelyo ni San Juan, sa sayang pamamaram sa mga disipulos, Jesus nagtaram, I will not let you orphans. I will not leave you. I will come to you. Jubilee is all about the result of our journey in life. We continue, we move on, despite difficulties, because we are assured we have our guide, we have our companions in life. Narumduman ko sa sarong bantog na pelikula, ang title, Passion of the Christ. So directed baga ni Mel Gibson, some 20 years ago. Ang bida na nag-act as Jesus, si James Caviezel. Sa very touching scene duman sa pelikula, itong nagpapasan si Jesus kan krus, as in inulit ang magabat ang krus, as in pagal-pagal naman siya, nadasmag. As in kung sa inhaling direksyon, biglang nagdalagan si Maria, nagdulok sa iya. As in, ang sa iyang sinambit kay Jesus, I am here. I am here. Uya ako. Dahil man takabig babayaan. Sinusubaybayan taka. As in, kasunod ka ito, nag-flashback baga. Nag-flashback, so kanaki pa si Jesus, na nag-aadal siya maglakaw, no? Nagsusurusikyod, as in kan matumba na, nagdalagan si Maria, nagdalagan ng ina, tangani ina, i-rescue ang sayang aki, tangani na daimada pa. In the worst moment in Jesus' life, Mary assured her son of her presence. Kung kita nasa kasakitan, nasa kagabatan, may helang, halos lugmok ang buhay, kisay kita enot na minaapod. Nanay, yaon ka, mari na digdi. Natitio sa sinakakayanan, anuman nagabat asin kadipisilan, kung yaon ang tawong namumuktan, nakikidumamay sa satuya. I am here. It is a banner of synodality. It is a pledge of one's commitment to be here, to be with us. No matter what happened, he or she will stay. He will not leave us. Siguro haputon ta ang mga pamilya na yaon digdi. Are you a synodal family because you continue and repeat this promise to one another? Let us be here for one another. Sa mga religious organizations, sa mga covenanted communities na yaon sa tuyang parokya, do we become a synodal community? In worst time, in bad times, or even good times, or even when the going gets tough, we say, I will stay. I am here. We will continue. Siguro, sa samuyang mga padi, ihapoton niman ang samuyang sadiri. Are we a synodal clergy? By meaning what we say, I am here for one another. Sa satuyang selebrasyon kan Jubilee, sa laog ng 75 taon, iyaon nagigiya si Maria. Iyaon ang satuyang ina, Birhen de Salvacion. Ikadua, Jubilee is a celebration of love like Christ. Ang jubileo, selebrasyon kan pagkamot siring kay Kristo. Sa Ebanghelyo nadangog niya to, na si Jesus magsisilibrar kan piyesta kan mga Hudiyo. Alagad sa sayang pagsilibrar, nagduman siya sa lugar kan mga may helang. Duman sa trangkahan kan mga karnero, igwanin tangki na inaapod Bethesda. Iyaon duman naguro hirigda ang mga tawong may kaninan, ang mga buta, ang mga pilay, ang mga paralitiko. Saro sa sayang dinulok itong halawig na nagitios kan sa iyang helang, 38 nang
taon. Hinapot siya ni Jesus, muya mong marahay. Medyo alanganin susimbag kan lalaki. Minhulita ang sa iyang atensyon nakatuon sa iyang realidad, sa iyang kamugtakan. Dahil ko nakaya na magdulok ang sinibuntog ang sa kuyang sadiri, duman sa tubig kun ini hiroon kan anghel nin kagurangnan. Kaya para sa iya gari imposible asin mahalat na naman siya nin halawig na panahon bago makamtan ang kaumayan. Pero healing happens not because we are still capable of going and approaching the healer. Healing never happens when it is who are sick still dictate how and when are we going to be healed. But healing begins because God is willing to meet us. Healing happened because God wanted us to be healed. Kaya sabi niya, lakaw, tindog, bitbita an sa imong banig. Pagkatapos ka ito, tulos man sana siya na umayan. Love is the pillar of Jubilee celebration. Love liberates, love heals, love emancipates. Love being able to recognize our dignity as a person. Minimidbid ang dignidad kan lambang saro, huli sa sentro kan selebrasyon kan hubileo, na dahing iba kundi ang pagkamuot. Iyon ang mindset kan sa tong kagurangnan. It is not in the logic of the one who is sick, but it is in the logic of God who will heal. It is not in the reasoning of those who are coming to a physician for healing, but it is in the reasoning of God who is our spiritual physician. Where is this logic coming from? Igwa sa tataramo na Latin na inaapod na formalitas Christi. Ano ang buot sabihon kan formalitas Christi? Iyo ini ang mga dimensyon sa buhay ng lambang Kristiyano na namamanifest ang presensya ni Kristo. In so many different ways, in different aspects of our Christian life, the life of Christ is manifested. Nahihiling na aninag ang Diyos sa satuyang buhay, sa liturhiya, sa mga sakramento, sa mga apostolate, o kaya sa satuyang pagtarang, asin pagibo, kan lambang saro sa satuya. Ang formalitas Christi is all about acquiring the mind of Christ. Sabi ni San Pablo sa mga taga-Filipo, sa lambang relasyon nindo sa kada saro, mako alugod nindo asin maako ang kaisipan ni Kristo. In all your relationship, may you possess the mind of Christ. Anong mind of Christ ini? It is the minds of Christ. Nasabi niya, though I was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to be grasped at. Rather, He emptied Himself and took the form of a slave, being born in the likeness of man. Sa formalitas Christi, we meet God by meeting our brothers and sisters. We meet and serve the Lord by serving others. Sa Evangelii Nunciandi, sinasambit na ang pagkikipagtagbuan sa satuyang kapwa na may pagkamuot, nagtataw sa tuyan in spiritual na kusog, tangani matagbuan man ang satuyang kapwa. When we meet our neighbor in love, we also meet God. When we meet our neighbor in love, we fully meet God. Kaya sabi kang nakaaging Santo Papa, si Pope Benedict XVI, sabi niya, if we pretend not to see the plight of our brothers and sisters in their difficulties, it is also possible that we are blinded by the presence of God. Kung kita nagbubulag-bulagan
sa kamugtakan kan sa tuyang kapwa, urog na kan sa indang pagtios. Posible man nakita buta sa presensya nin kagurangnan. Hudya na istorya mga tugang, ang saro kong paboritong relaxation pag Domingo dahil pagal-pagal tad-tad sa mga schedule pag Domingo, yung maghiling ahukan documentary ni Jessica Soho, KMGS. Few months ago, saro sa mga sagkun mo niyan dai ko nalilingawan. Itong istorya kan sarong aking babayi na nakagapos dahil igwa siyang mental health condition. Nakagapos dahil iyugayod ang naiisip na sana kan sa iyang mga manungod na gibuhon. Tangani na dai makahali o kaya dai makaperwisyo kung igwaman. Dipisil ang sa iyang kamugtakan. Si sa iyang nagaataman bakuan sa iyang magurang, nagaataman so sa iyang tugang nanguhod. Nagpapakakan, nagkakarigos, nagilimpya. Ang titulo palan kan dokumentaring ini, Anay sa Bahay. Bakong literal na anay, kundi expressions dahil dumasa sa iyang namumugtakan, dakul ang nginat-ngatan. So mga nagiging harani sa iya, nginangat-ngat niya. Sabi kan, nag-a-assessa sa iya, igwaning eating disorder. Kaya kan nag-iistoryahan ang magtugang, they fully understood one another. Kan pigpakakan, hahaputon kan tugang nanguhod, ate, nabusog ka. Nakakaintindi si ate, nagtatango. Kan kinakarigusan, pakatapos, pigsanlian, pigtamungan, sabi kan nguhod, ate ko kumutan kita para hindi ka lamigin. Nasabutan ni ate, nagtango. They communicate perfectly. They understood one another. If there is any universal language that everyone can understand, it is no other than, I am here. Formalitas Christi. I will serve you. I will love you in your most difficult conditions in life. Siguro igwang di eating disorder dahil kulang sa pagkakan, nagugutom. Pero may disorder dahil kulang man sa atensyon, kulang man sa pagpadaba, kulang sa nag-aalaga sa iya. Kang fino-focus, ining pasyente, talagang kalunos-lunos, butot balat, makahirap. Alagad kan pig-focus naman ang sa iyang lalawgon, I was so surprised. She was smiling beautifully. Her face appears to be like an angel. He exudes peace and tranquility. But her eyes was as if requesting, nakikihuron as in may pakihuron, can you help me? Can you help me? So sa kuyang pag-relax, so sa kuyang puro pahingalo, turn to be a disturbing evening. I was so moved by the condition. Kaya maski alas 3 ng aga, matapa ako. The following day, pagkatapos kan misa, usually pag Monday, nagbibiri lang kami kandiit na natipon-tipon sa parokya. Sabi ko sa mga staff kan parokya na nagbibiri lang, nahiling nindo so episode ni Jessica kan Subanggi, daidaa, di inistorya ko. Kaya hanapon nindo, baka may review sa Facebook, hanapon nindo itong episode na ito. Tibaad naka-flash ang bank account. Mapadara kita, nin kadikit, hali sa pagbibilang nindo. That day, the portion of the collection was shared. That day, the commandment of love was concretized.
that day, that very disturbing situation of a sister experiencing health and difficulties was a beautiful moment of meeting the Lord through a lady flashed on screen. Iyon ang sabi kan pagtatapos kan Evangelicodium ni late Pope Francis, na sabi niya, every time we encounter our brothers and sisters in love, the more we get to know God. Sa lambang natatagbuan taan sa tuyang kapwa na igwanin pagkamuot, nagrararom, nagdadakol ang sa tuyang pagkamidbid sa Diyos. Sa lambang pagmuklat kan sa tuyang mga mata, naglalaad ang sa tuyang puso, asin nagmamaot, I want to know you, God, more and more. Kaya, sa selebrasyon kan sa tuyang jubileo, it is a momentous celebration of love, of meeting God who is love through our brothers and sisters. It is a jubilee that celebrates not to count our accomplishment. It is not to count our milestones, but in humility to relish and make a glimpse of our humble beginning that will culminate in gratitude. Kitubit may San Rafael. Ki San Pablo, niyaon ang Diyos mismo. Duman sa lalaking may helang, yaon si Kristo. Sa satuyang diocese, niyaon si Birhen Maria. Kaagapay, naglalakbay, nagigiya. Asin nagsasabi sa satuya, I am here.
sa pagpuon niya to kan sarong taunin pag-andam sa pagsilibrar kani 75 na anibersaryo kan sa tong diocese, magdulot kita ning pamibi sa kagurangnan, asayang tabang asin pag-ampon, na mahimulugol sa sato ang sarong lokal na simbahan na sinudal. Ang simbag niya to, kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa namamayokan sa tong simbahan, an sa tong Santo Papa na si Leon, an sa tong Obispo si Joel, an mga padi, diakono, asin mga relihiyoso, maging maimbod sinda sa saindang misyon, at amanon an banwaan ng Diyos digdi sa albay. Mapakusugman lugod sa indaan espiritu nin pagiging misyonero, siring ki San Pedro asin San Pablo, na nagdusay nin buhay sa Diyos asin simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Para sa mga namamayokan sa tong banwaan, ang mga bagong piniling lideres, sa pag-ako asin pagpuon kan sa indang katungdan bilang mga serbidor kan banwaan, dayman lugod sinda makalingaw kan sa indang mga panuga para sa ikakarahay kan banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Para sa to na mga biniyayaan nin balaog nin pagtubod, ang mga paarog ni San Pedro asin San Pablo, magiman lugod niya tong inspirasyon sa pagpadagos kan sa tong misyon, asin pagpararom kan sa tong pagtubod, nga ni kita maging simbahan na nagmimisyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Para sa satong simbahan na lokal, kitang mga inaantabayan kan Diyos, maging maimbod sa iyang tataramon, asin pagbuot, tanganing sa pagpadagos niya to kan sa tong buhay digdi sa kinaban, ang gabos niya tong gibo, makataonin kaumawan sa Diyos, tanganing magikitang simbahan na sinudal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Para sa gabos na sinusugo, ang mga nagsisimbag sa pangapodan kan mahal na Diyos, na sa pagdusay kan buhay sa Diyos asin banwaan, ang mga seminarista asin relihiyoso, magiman lugod sindang maimbod sa pangapodan na sa indang sinumpaan, asin sa sataw gabos na binunyagan, mahimo man lugod niya to ang satong misyon na maging simbahan na maheherakon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. Para sa mga gadan, urugnan sa tong mga naging obispo, padi, relihiyoso, asin mga laiko, na naglingkod sa satong simbahan. Akoon man lugod sindakan Diyos sa iyang kahadean, ang sa indang paglingkod digdi sa kinaban, maging tabang tanganing sa indang makamtan, an kamurawayan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang sa imong banwaan. O Diyos Ama, hinanyugaan sa mong mga pamibi, kaming simbahan na lokal sa Legazpi na nagpapasalamat sa mga biyaya na sa imong itinao sa samo. Na sa mong pag-andam sa pagsilibrar kang 75 taon bilang diocese. Paladon mo ang samuyang pagtubod, asinan sa tabang kan mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, mangyari man lugod, susog sa imong kabutan. Inihinagad niya mo uli ki Kristo sa mong kagurangnan, kay baka ni Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang bilog ning buhay dinudulot gabos sa imo mahal na Diyos. Ang bilog ning puso pag-isipot dinudusay sa imo kamot.
sa imo, mahal na Diyos. Magpamibikaw mga tugang tanganing sako asinan sa indong atang, maako manlugod nin Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumabang nag-aarang, nagudulot sa imo kan mga sakripisyo nin pag-umaw. Tanganing ang idinulot sa atubang kan sa imong kahalangkawan. Magkanigong akuon mo, hulikan paglingkod nin mga angheles, asin warasan na mag-uswag para sa samong kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawan sin dapat matanos asin nakakaligtas danay minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos makakamhan daing kasagkoran asin day maguntok sa pagharubay sa imo at sa imong mga arkangheles asin angheles na nagbabalik sa imong kadakulaan an kamurawayan inumaw sa imo kan mga nakakahangang angheles asin hulit asinda urog ka maninigo tamay dakulang kagayunan ikang makakamhan nagpahiling na dapat paurugon sa gabos huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sayan mga angheles nagsisilbrar kan sa imong kadakulaan at sa ina nagsasabay kami na nagsasamba sa kaugmahan kay baninda sa tingog nin pag-umaw na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabunin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak ang sindugo kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos, asin magkakan kaini. Iniyan sa kuyang hawak, idudulot para sa indo. Siring man pagapamanggi, pagkuha niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na sabi, Magako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Iniyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Dugo na papabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo,
sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamaleta niya mo. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat. Nagudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na makiatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kaming nag-aarang, na kami na nagpapakinabang kan hawag asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Danganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak as mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kang sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria Birhen na ina kang Diyos ni San Jose, sa pinuno esposo, kan mabal na apostoles gabos na mga santos na kaitupan nagpagaygay sa imo, magkanig maging kahiraskan buhay na rin kasagkoran, mag-omaw sumuraway si musiring man, huli sa aki mong Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakagaligtas na tugon, asin pinantuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kayo sa imong pagkaherak. Maging danay na talingka sa kasalan, ligda sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalag, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mong mga kasaalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan. Iga na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kita kan katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uya si Hesu Kristo, uyan kordero kan Dios. Uya siya nagapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita gabus mo niyan ay naapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro, alagad magtaram ka sana asinon sa kong kalag, mauumay.
imong atubang, dai na matugot, nga dai makaibahan. Almasubay sa imo saro, kawadusan, pagtios na dai matatagalan. Kunyaon sa imo nawawaraan kapagalan, napaparasang kunan kaaditan. Kunyaon sa imo namamatean ang katoninongan, nakakamtan sa kunang kaligtasan. Kunyaon sa imo. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinagakan kan langit no na tinapay, mapagumbabang nagaarang sa imo, na kaming pinatibay kan sa imong kusog, magpadagos na makusog sa dalan in kaligtasan, sa maimbod na pagantabay kan sa imong mga angheles, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi kay San Rafael Arcangel. Mamurawayon na Arkanghel San Rafael, saro sa pitong mga langitno na prinsipe, na nangangataman sa trono ni Diyos. Kung magkakanigo sa iyang urog na kamurawayan, asin makamtan mi ang samuyang mga minamawot, asin hinahaga digdi kaining novena. Mangyari na pagngayo-ngayo mo kami sa kagurangnan tang Diyos. Tara kundai magdalitang papagdanayon mo ang samuyang paghagad, asin ihagad mo kami sa mahal na Diyos, kay itong urog na sa iyang kamurawayan. Kapaki-pakinabangan kan samuyang hawak, asin sa ikararahay kan samuyang kalag. Amen. Matindog po. Matukaw po para sa pasasalamat asin magkapirang paisi. Diyos marahay na aga po sa gabos. Happy Fiesta po. Bago po ang pasasalamat ni Cap Eric Brizuela sa tuyang Parish Pastoral Council Lay Co-Chair, bot ko po muna ipresentar sa Indo ang logo kang Diamond Jubilee Year, kang Diocesan Diamond Jubilee Year po, anniversary celebration ta. Ang logo kang 75th, ang logo kang 70 taon na pagbaklay bilang sarong simbahan na lokal kan sa tuyang diocese. Nahihiling po nindo naka-flash po sa tuyang screen. Inspired by the words of the disciples on the road to Emmaus, "Were not our hearts burning within us?" Ang tema po kan sa tuyang selebrasyon, iyo po ang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Simbahan na nagpapasalamat sa malaad na pagtubod sa 70 taon na pagbaklay bilang sarong simbahan na lokal kaiba ni Ina. The Diamond Jubilee logo. The number 75. The bold and artistic rendering of the number 75 is the heart of the design.
It marks the passing of time and our journey as a diocese, a sacred journey, a pilgrimage of faith nurtured by prayer, sacrifice, and mission. Andosing bituon, the 12 stars, and the letter M. Within the number 7, we see the 12 stars and the letter M, a clear tribute to the Blessed Virgin Mary, our diocesan patroness under the title Nuestra Señora de Salvación. The 12 stars evoke her as the woman clothed with the sun in the book of Revelation, while the letter M places her at the foot of the cross, silently interceding for her beloved children. For the past 75 years, Mary, Our Lady of Salvation, has walked with us, protected us, and always led us to her Son. The next symbol, my dear brothers and sisters, is the dove. Above the curve of the number 5 is a dove, the universal symbol of the Holy Spirit. It reminds us of Pentecost, the day when the church was born in fire and courage. The same Spirit continues to breathe life into our parishes, renews our communities, and sends us forth to proclaim the gospel. The plant with 6 leaves. The plant bearing 6 leaves stands for the 6 vicariates of the diocese. Like branches of the tree rooted in Christ, each vicariate contributes in its own richness and gifts, forming one diocesan family. The barefoot footprints. These footprints evoke the image of walking barefoot, a sign of humility and service. We are reminded by the symbol that to serve the Lord is to walk simply, to journey with the poor, and to accompany the wounded with tenderness and compassion. And the hands reaching out. These hands symbolize stewardship and outreach. They call to mind the gospel mandate to love our neighbor, to reach the margins, and to build a church. That is truly a community of inclusivity and mercy. The blazing heart. At the base of the image is a heart set aflame. It speaks of zeal, enthusiasm, and passion for the mission, a heart burning with love, echoing the Sacred Heart of Jesus. It is this love that has sustained our diocese through trials, triumphs, and it is this same love that will carry us into the future. My dear brothers and sisters, ini pong logo na ini, drinowing po, ginibo po kansaro sa mga talented na youth kan sa tuyang diocese, si Mr. Raymond Lovendino. Palakpakan po niya to siya. Ngunyan po, aawiton po kan choir, kan St. Raphael the Archangel Parish, ang theme song kan sa tuyang Jubilee Year. The song, my dear brothers and sisters, draws inspiration from our very own story as a people of faith in Albay, our struggles, our hopes, and the enduring presence of God who has been with us every step of the way. The lyrics were written by Mr. Robert Labayen, with some heartfelt additions from our very own Bishop Bong, and the music was composed by Mr. Victor Buenconsejo. Instrumentation was arranged by Mr. J.P. Lanuza. And this song is brought to life by the voices of Father Dave, Father Pats, Father Iao, and Father Pao, and Father Jem, Miss Luigi Paula, and Miss Maria Vida Rafaela Candelaria. And now, this song will be sung by our very own choir, the choir of the St. Raphael the Archangel Parish. Let us give them a round of applause, my dear brothers and sisters. Mga tugang, hinanyugon po niya to, awiton ta, ang 75 taon nin pagbaklay.
Sinusugo kita, sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayan, inantabayan, sinusugo kan kagurangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay kapos kita. Magrokyaw, magrokyaw. Sa liboy kan mayon, banwan tang inampon, sa patag ulod, si mga ay bayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, dalayan, paglaon. Binayayan, inantabayan, sinusugo kan kagurangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay gabos kita. Magrokyaw, magrokyaw. Kaligtasan sa tuyang kaypanan, dinadamog niya ang satong kinahanglan. Sasaksihin kita sa satong katuon, purong pagpalaano sa satong Biniyayan, inantabayan, sinusugo kan kagurangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay kapos kita. Magrokyaw, magrokyaw. Pitong dekada may lima, ang Diyos nanay nakaibata sa bagong kalan na agian. Simbahan na sinudan na hindi kita mababayaan.
Diyos maray na aga po sa Indogabos, mga kaparokya ni San Rafael. Another PPC duties as the PPC Lay Co-Chair of St. Rafael Parish. Today, we are gathered with grateful heart to thank our Lord Jesus Christ and our patron saint, St. Rafael the Archangel, for the success of Fiesta 2025. As we reflect on the journey that brought us to this moment, we're reminded that it's not just our effort, but His divine guidance and blessings that have made this possible. Enot po ang samuyang dakulang pasasalamat sa satuya na main celebrant ang Vicar Porain kan Vicariate of St. Rafael as ang Parish Priest po kan St. Vincent Ferrer sa Bigaa. Palakpakan ta po si Father Levi Kitasol. Hindi naman po ang satuya ng mga kapadian po na nagbisita po sa Sato. Inutong ko po si Father June Sir Wallace. Palakpakan na po si Father June. Nag-enot na po siya na may emergency daw po kaya sa BRT. Ang sunod man po si Father Lines Paulino. Ang sunod man po, ang dati tang Parish Priest na iyo ang may dahilan kung natayaon po ako digding, si Father Dave Thomas Ramoso. Masunod man po si Father Tony Sial, Father Alan Apuli, Father James Sid, Father J.C. Omar Totit Vita II, Father Jeronimo Maria Sevilla, Father Artem Bolante, hindi man po sa tuyang namimiss na sa Radyo Veritas, si Father Paulo Barandon. Next po si Father Francisco Capil. And Father Eduardo Ramin Jr. And of course, iniwan po ang satuya ng mga kapadian, digdi po sa satuyang parokya, ang satuyang Parish Priest, si Father Leandro Mawi Morillo. Kaibahan po ang satuyang mga Father Andro de Vera, Father Herbert Canar, asin si Father Albino Barquilla Jr. Sunod po ang sakuyang dakulang pagpapasalamat sa gabos na mga nagitang partners sa satuyang mga activities. So puumpo kang paglibot pagsungko ni San Rafael, pag-ikot sa mga barangays, asin sa mga offices. Enot ang dakulat ng pasasalamat sa City Government of Legazpi, headed by our City Mayor, nayaon po sa iyang presensya sa ngunyan, Mayor Isham Ismail. Nakula pong suporta and full support to City Government sa mga activities tigdi po sa Satuya, sa parokya ta, digi kay St. Rafael, as hindi kita pinabayaan, kan Satuya na kaparokya man, na Execom Chairman kan City Fiesta Committee, si Councilor Joseph J.P. Lee. Thank you, Consi. Kaya ribahan po ini mga minasunod, ang Executive Secretary kan Fiesta Committee, Execom, si Mr. Darlito Perez, asin ang gabos po ng mga councilors kang 17 sanggunian panglungsod, kasaibanan na po sa Vice Mayor,
And a special mention po kay Councilor Alan Ranyola, nayaon po sa Satuya, Sangonyan. Kay Bamang po ini ang Satuyang City Tourism Office, City Engineering Office, kay City Engineer Ibo, and most especially po kay Engineer Joey Nunez, sa City Disaster Risk Reduction Management Office, sa Emergency Quick Response Team or ang EQRT, ang PNP Legazpi kay COP Tapel para sa Public Safety and Traffic Management, and special thanks to Sir Napili. Sa Public Safety Office sa City, headed by Sir Octavio Rivero. Sa Task Force Kalinigan kay Kuya Andy Marbella. Sa Naval Forces Southern Luzon or ang NAVFORSOL para sa security as in sa pag-escort sa to sa maritime, as in kan sa Navy Band. Sa Philippine Coast Guard, Legazpi Baseport kay Commodore Arica. Sa Legazpi Fishport Management and Staff, headed by ex-Caplito. Sa Ibalong Park Pavilion Management and Staff, so sa Tuya Pontigaldan kan sa Tuya na misa sa Maritime Procession. As in sa kabus po ng mga barangay captains o na-covered po kang St. Rafael sa mga barangay council, sa mga kagawad, barangay tanod, BHWs, sa kabus po na nag-asiste sa pagsungko ni San Rafael sa mga barangay, as in sa pagprosesyon sa mga nobinaryong aldaw pagpadigdi po sa simbahan. Sa Satuya nakaagi na Grand Paris Family Day, sarong makulor, maugma, as in nagkatiripong kitagabos ng mga nag-serve digi sa St. Rafael. So gabos po na involved naman, lalong-lalo na sa Embarcadero de Legazpi, sa mga nagtaro po sa Tuya kay sponsors, sa raffle, as in sa mga sa games. Sa Santo Cristo, Quasay Parish, kay Reverend Father Jonathan Calye, as in kay Cap Glenn Barcelon. Sa Satuya po na nag-decorate digi sa simbahan, sa mga flowers sponsor, as in sa arrangement, palakpakan po ang NBG. Kay Banang po Ninda, ang suplorista po ngunya, yung magayuntang mga burak, mga dekorasyon. Nag-decorate po kay Inis na J. Galyarte, Aljon Matias, David Piñaflor, A.R. Bolaños Fernandez, asin sa tuyang donor na si Engineer and Mrs. June and Regina Jukiko. Sa Satuya man po ng mga nag-cover kang Satuya ng mga activities, ang ganyan pong kapistahan, ang PBND-CGB-AM, DWRL, and asin po ang kabus ng mga media na nag-cover, kaiba na po sa mga sa social media, and sa mga vloggers. Sa Maritime Procession po, special thanks na dakulang pasasalamat sa taksay na dahil po nagsayuma sa Tuya, so Andrea Donna 3, sa Tuyang Channel po duman si Madam Irma asin si Caplito. Sa mga basnig owners, kay Jerry Daito, Arnel Marquez, Alex Agualio asin si Raymond Trilles. So sinda po so nagtao sa Tuki duman sa Maritime Procession. And a special thanks man po sa Sakuya na Pastoral Secretariat. Pwede ko mapasalamatan, especially kay Dimple, kay Ana, kay Mitch, as in kay Vic and Sally, para sa kabus sa communication, information, dissemination, coordination, preparation of venues, needs installation, logistic, and distribution. Sa Satuya naman na Mediacom, headed by Ralph Rogi Trilles, para sa magabus ng mga creative design and technical assistance, documentation, LED wall, TV and FB content, audiovisual presentation. Medyo baga nailing tanawan baga sa Facebook, nagahabol naman po ang Satuyang Parokya. Kaya ribanda niya po dyan sina Sheila, Julia, Claire, Sam, and RJ. Sa Ecclesial Commission, headed by Ana Serrano, sa Pirangaldo po na paglibot sa mga barangay kang pagsungko ni San Rafael, sa paglibot man po another image sa pagsungko sa mga offices and business establishment
na nag-ako kay San Rafael. Kasabi na po dyan sa tuyang mga big malls. Gabos po sinda, binisita ni San Rafael. As in sa mga hospital, digdi po sa Satuya, sa port area. As in nakaabot pa po siya sa Legazpi City Public Market. Sa gabos man po na nagtarabang, as in nag-facilitate yan sa tuya na Grand Parish Procession. Sa Grand Parish Family Day, sa youth decoration, 2 times po sinda nag-decorate. Tapos first day baga, nagkagwakibagyo, hinarali ta sa decoration. Nagbalik naman kang decoration. Pag-resume ta kang schedule. Sinda po sina Marlon, Matthew, Christian, Choco, Bal, June, and Jerry. Sa Satuya duman na duwang host, na din kapagalan, si Russell, as in si Father Drox. Thank you so much. Sa kabus po na mga performers sa Satuya, duman sa Grand Parish Family Day, nag-prepare po sinda as talagang pinaghandaan mga magayunon ang sa endang mga costumes. And most especially sa nagtao sa Tuya kay Prices, si Mayor Isham, as in si Ma'am Kiko, as in sa kabus na city officials. Digi naman po sa salaog kang simbahan, ang dakulang pagpapasalamat sa kabus po na nag-preparation of liturgies. Enot na enot po ang sa tuyang mga pag-iriba sa lay ministers, MBG, Music Ministry, ang choir, altar servers, acolytes, mass collectors, and ushers, sa Christian Mayor, si Rayjan, ang sa tuyang catechetical ministry, ang mga katikista, si Mark sa live stream, ang sa tuyang ng mga sa parish office and staff ta sa rectory, as in ang kabus ng mga church personnel. As in, special thanks man po kay Madam Kiko Ismail sa pag-provide niya po sa tuya yung mga snacks kan sa mga processions. Tig-provide niya po kita ki hot meals. Medyo halabaan na, so di ko po naapod, di ko na pangaranan, mas dakula po ang sa kuyang pagpapasalamat sa endo kaysa sa mga nagkapangararanan. We thank God for the gift of faith, for the opportunity to come together as a community, and for the spiritual nourishment we've received. May His Word continue to guide us and inspire us to be a beacons of hope and love. So sa kuya pala ng mga pag-iriba sa Paris Pastoral Council, ang gabos na officers kang Execom, tawang po sindaki palakpakan. As we go forth from this place, may our hearts remain filled with joy, peace, and love that comes from serving the Lord. May we continue to support one another and shine His light in our world. Diyos mabulos po sa Indogabos. Viva San Rafael! An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malud kamo kang Dios na makakamhan, ang Ama, ang Sinanaki, pati ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Santong langit doon arkanghel, tugtuan sa moan dalan kan buhay ni sa korpaman. Patroning maglaw.
number one.